Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Septembor 2024, cónibar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore nuwa nuwa plan program ókkol gorédde, einor mutallek foila hóbor ede. Goto 9 taríkor din raitor 9 baze Mongdu townor fudda hottú KKK naim mazé e zalem terrorist Mog bagiye hodún bekosur masum mozlum Ruáingga ókkolore goto 4 mac loti bondo gorí rakíyaré ikká ukká zaga ókkol lari lariyaré gór híyanor mazé rakíyil de, ekkuare ottú helikoptare dhoóñr mothá mariyaré cót cót Ruáingga ókkol cóhid gorí felaiyé, ziyánore zalem terrorist Mog bagiye cufaibólla bicí dhoilla program ókkol gorér, hás gorí midiya war goríyaré. Héçe bútore manúic sirif 57 zon no, manúic gona sára bicí bicí manúic cóhid ói giyé goi, mori giyé goi. Ehón foijjonto konfarm honikka hoói no fare de manúic hodún moijjé de híyan. Ar zalem terrorist Mog bagir midiyattú 57 zon manúic moijjé de hén hoileyo, hé dune dun tin dhabol foijjonto manúic moijjé de héndilla héçe mojud accíl de maincé hoór. Yárbaade moijjé de maincór lac ehón foijjonto maincóre no der, saitó no der. Ar ehón foijjonto hon farar honnúa manúic moijjé de yíanor lis ó no der. Ar ehón foijjonto cúfai raikké mamala yíanoré. E zalem terrorist Mog bagiye zani funiyaré Ruáingga ókkolore yían mazé mar hábaibólla foila hórkot goijjé de yían. Héttu zan basi niyoli aiccé de maincór zubani tamám Ruáingga bái boin beggúne fúni faribá. Ar ehón ehón ítarar zuban mutabek zalem terrorist Mog bagiye gór híyanor muúntu uçánor mazé hottú háñt zon, ancto zon foijjonto militari dóri ainné, ziín Borma koum dóri aní baade hítararé lenda funda biyossor goríyaré uçánor mazé batti dórai di marer. Hétunor mazé ítara guzorer, yár dháke fossím dhákottú ziyán militari kaunsilor themma KKK ŋá asé, yíantu hín suké beggúlun dekér. Hétunor mazé zeéñtte militari ókkol baijjadde, ítarar hálotore dekíyaré ottú zet loiyaré aiyaré bumbari gorí diyé. Bumbari goríbar fúañti fúañti ziín zalem Mog bagi ókkol accíl, iín beggúlun dáiye goi. Ar bon gorí raikké de gór yíanor maincóre honóttor mazé ítara basaibólla ar cúçaibólla kucíc no goré. Ekkuare ottú duwá tinnúa foijjonto dron foriyaré saf gorí toba ói giyé goi de. Yían óiye de zalem terrorist Mog bagiye zani funi bon gorí rakí Ruáingga ókkolore mari félai cóhid gorí félai faiyé de yíanor furafuri report. Yárbaade dusára hóbor óiye de, ehón zalem terrorist Mog bagiye midiya war goríyaré duniyar muúntu dhoilla bodhoilla banouthi misá hotá hoóiyaré duniyaré cúp goráibolla ar Ruáingga ókkolore kotlam goijjé de yíanoré añzá felaibólla buliyaré bicí dhoilla kucíc ókkol gorédde. Éçe bútore ehón goto hailla loti midiyar mazé hoikkán hóbor Mogor midiyar mazé lagatar tulát asé. Héçe bútore ekkán hóbor óiye de, Mongdu Bustangor mazé e zalem Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé zeéñtte larái ókkol soler, hé thaimor mazé Mog bagiye manúic ókkolor thiañ foicá, cúna sáñdi ar dón sompotti, gór duar nutmat goijjé hoóiyaré duniyar muúntu hodún maincé Mog bagiré bodnam goríbolla blackmail ókkol gorér hén hoóiyaré yíanor sófai diyé. Sófai di baade hoódde, ehón ze manúic ókkolottu thiañ foicá, cúna sáñdi lofá lagil, íinoré wafes gorí diya zar, ze endilla Mog bagi ókkole goijjé, Mog bagi híinoré dóriyaré sáñzaiyó diya zar, hén hoói tamám Mogor midiya ókkolor mazé hóbor yíanoré endilla goríyaré foladde, zendilla niki hítarattú insáf asé, ar ziín manúic ókkole jurum goijjé, Ruáingga ókkolore kotlam goijjé, lutmat goijjé, hítararé sáñza der hén hoói yíanoré puruf goráibolla, ar dhákottú híin bodnam gorédde híin Ruáinggar midiya ókkol ar Ruáinggar ekthibis lidar ókkol hén hoiyaré duniyar muúntu yíanoré aníbolla sóbut gorér. Yíanor ekkán motolob óiye de, alhamdulillah, zeéñtte Mongdu Bustangor mazé dubara dui lombóror jenosaid hísafe e zalem Mog bagi Mog zati Ruáingga ókkolor uore goijjé, yár baade loti Ruáinggar lidar, ekthibis ar Ruáinggar taalim yafta manúic ókkol beggúlun duniyar muúntu yíanoré tuli dóijje, ze mehénnotor zoriya ehón furafuri Ruáingga ókkolor uore dui lombóror jenosaid e zalem Mog bagiye goijjé de hían puruf ói baade ehón ítara Yíanoré mithaibólla zeduggún banouthi misá hotá júth-muth ókkol asé, iín fusár nogoilleyó hoóat asé dé. Yían óilde Ruáingga ókkolór kamiyabi, hás gorí Ruáinggar ekthibis ar Ruáinggar yut estudent ókkol ar Ruáinggar kissú lidar ókkol ziíne hás gorí Mondu Bustongor mamalar uore becá-becí mehénnot goijjé, hítarar mehénnote aijja eddúr ainné. E zalem Mog bagi e nuwa goríyaré plan program ókkol gorér, héçe bútore ehón Mondu Bustongot asé dé Ruáingga ókkolór uore uggúa dhái banai diyé zibá kissú Ruáinggar nomainda ókkol, héçe bútore kissú Ruáinggar thóor ókkol asé, ar kissú endilla iman bisi félaiyaré nizor koumoré borbad dibolla Mog bagir dalali tabbegiri gorédde manúic ókkol asé, hítararé sirif hóttok estemal óibolla bóliyaré rasta diyé dé. Yar agottú lóti Ruáingga koumor tarikor mazé Bormar hókumote yá Mog bagi Mog zatiye tabbe banaiyé dé óile tabbe hítare ótodin foijjonto cáñs de dé, zetodin mukammol hítattu ham loibar asé, ham loiyé óile mottor fúañti fúañti hítare zogorai háfele. Yían Bormar tarikor mazé Ruáingga koumoré loi goijjé dé héçe bútore. Yá yó dode Mog bagiye endilla hodún manúic ziínoré estemal gorí Arkanor mazé tamam Mog bagiye zaga kontrol gorí félaiyé, sirif 18 wán thaunor mazé 14 wán foijjonto tarár kobzat aigiyé goi. Ar ehón tará bicí pawarful, tará zoldi hókumot banaibó hén hoiyaré hodún maincóre uwás gorá far, Ruáingga ókkolór muúntu ódode Ruáingga diyaré. Iín óiye dé sirif tarár gulam. Aijja hoeddin lóti óiye dé ziyán 9 tarikor din raitta edún maincóre kotlam goijjé dé, yíanor mutallek boóut dhílla híine bóñr ókkol der, misá hotá ókkol hoór, tuáñráre nizai diyum, dola gorí diyum, lac diyum héng hoói, mogor híin hítara háwai hotá háwar mazé zargói, kessúkkan gorí di faijjé diyó nái ar faribó diyó nái. Yían ehón hás gorí Mondu Bustongot asé dé Ruáingga ókkole buzí faijjé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, e zalem terrorist Mog bagir midiya ókkol, Western News, DMG, Nerenjara, yárbaade Development, yárbaade Border News, aró dhoilla bodhoilla ziín Mogor midiya ókkol asé, beggúnottú ekkán hóbor niyalai dedde. Ehón Mog bagi hálotoré bodolar, hálotoré bodolaibar fúañti fúañti Mog bagir rule of law zibá asé, ibá yó bodoler, ibá ULA r sáñte háwala gorí der, yárbaade ítarar dresóti, tazikóti, namóti iínor mazé yó kessú kessú tobdil ókkol gorér. Fúañti fúañti nuwa zibá ULA siyasi parti solaibó dé asé, híbar mataháte zibá moidanor e zalem Mog bagir parti asé, ibá solibó, yíanoré duniyar muúntu buzáibolla kucíc gorér. Fúañti fúañti arekkán hoódde, ehón parti tobdil ódde ottór mazé endilla nuwa membor ókkol, manúic ókkoló loibó dé asé. Mog bagiré ehón nuwa gorí tockil de dé héçe kessú hálotoré bodolaibó ar kessú hálotoré nuwa goríyaré goríbou. Iínor mutallek maincé saádde héndilla maincór tahaffuzolla, maincór hefazotolla bicí dhoilla mehénnot ókkol Mog bagiye gorí zaibou héng hoói duniyar muúntu midiyaré estemal goríyaré, hás gorí Ruáingga koumor muúntu dhoilla bodhoilla banouthi misá hotá ókkol lagatar hoóat asé. Ar kessú Ruáingga ókkole yó e zalem Mog bagir zalemi hotá iínoré biccác raikké. Buzíye Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.